Alright. Selline meil siis valguse tase siis, kui päike paistab ilusti. Mingi probleeme ei ole. Pärast proovime näidata seda valguse taset siis ka, kui näidatav varjutus tuleb. Jah. Vaata, ma proovin näidata siit seda ka. Meil on siuksed fancy'd prillid ka. No nii, seal väike päiksetäpp ka näha läbi prillide. No nii, vaatame siis pärast, kuidas näeb. No nii, nüüd me oleme siin, vaatame juba, oota Martin. No nii, nüüd me vaatame siin seda päiksevarjutust, päike on umbes pool on kaetud juba. Ma ei tea, kas kaamerast praegu veel näha on, et midagi eriti pimedamaks läinud on, aga me siin suure seltskonnaga nüüd siin vaatame. Kus siis meil siin niisugune kohalike meeskond ümberringi. Päikest saab ka natuke näidata siit. Niimoodi niisugune, ma ei tea, kas siit kaamera pealt näha jääb niisugune pool kuudas oli juba on. Vaatame siis, kui läheb pimedamaks, siis vaatame edasi. No nii. Päiksevarjutus nüüd kohe-kohe on algamas. Panime selle kaamera nüüd siia maha, et oleks näha, kui ilusti läheb pimedaks. Kaamera oma säriaega ei muuda. Loodetavasti peaks seda hästi näha olema. Et me siis nüüd siin vaatame ja figureerime ees. Jäänud on veel mõned minutid. Kas ma seda pilti kuidagi näen ka või? Nüüd näen, jaa. 4 vintsi on filminud. 4 minutit veel.
Läkski põlema. Kas on tähte? Saad aru, täiesti viime on väljas. Linnast läksid tuled põlema. Vaat siia. Minust ka pilti, mul oli enne. Ruttu. Martin jookse eest ära. Davai, noh, ma olen ausalt ütlnud, ega see midagi eriti peale ei hea. Ma proovime. Minu kaamera jääb paremini. Nii. Mul ei jääb midagi peale. No, ma ei tea, vaatame. Mul seda ringi on näha küll natukene. Tuleb välja. Täitsa lõppa. Oota, mis sa võtad kaameras? No nii, meil oli väga äge, ma loodan, et teil oli sama äge ja kõike ilusti peale. Aga olgu, Eestis näeme!